Why did I go to work today? Oh, why did I come to work today? Upper boys. Upper boys, they don come. And they come around and so now. They just carry bus now. They just drop them. Everybody just run. I dey outside since now. I don't know why I come enter where you think uncle said. Joseph, Joseph, why should I call you since when you could carry me go house? They don dey go, Jesus! Jesus! You don set. Jesus! What am I doing here? Oh, God, no! They don run now. They don run. They never run. They want you. Joseph, how am I going to go home? You go now. Just come down. Relax. Come down. Oga, make I pass. Just calm down. Nothing, that's fine. Why they come run? You know, where Victor? Make I go call Victor. Jesus! My dear, you just left now. The kasala come burst. Upper boys don come, oh. Jesus. Jesus, they were almost entering UBA. Hey. So these people started shooting. Jesus. Hey, Jesus, Benin one, they are burning something over there. Jesus. My head is aching me like this, eh? No video. Yeah, show people. My husband. Are you videoing it? I have video and send it. And these boys are trying to still come back. Jesus! They will shoot somebody here. Oh. You don't see that policeman that was bending down to shoot? They break somebody leg. You see that guy wey they carry for there? See, see am. Who be that? Wetin that thing they carry? Na woman be na. No see am. Jesus! Na woman be. They don kill somebody. They don kill somebody. Wait, where? See somebody, you no see am for ground. Jesus Christ. Why did I come to work today? Oh my God, oh my God. That guy wey dey that place now. Don't go. Don't go. That guy don die. And the boy is still on the floor. No, they should do something. They should do something.